Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka balai Pasa Baso. Ibu-ibu jo apak-apak nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doakan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Ko banyak nan maaminkan. Alhamdulillah. Banyak jamaahnyo Masjid Istiqamah. Urangnyo elok, rancak baso. Tataplah kito taat kapado Allah, buliah tainda dari api narako. Amin, ya Rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas, wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Camat Tanjuang Baru, kalau ado, Bapak Kepala Kementerian Agama atau Pak KUA, seluruh pemuka masyarakat, nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang, tetap dalam keadaan sehat walafiat. Yang lebih kita hormati tentunya para alim ulama. Karena di dalam hadis, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama tu pewaris nabi. Ndak ado presiden pewaris nabi, ndak ado rajo pewaris nabi. Pewaris nabi itu ulama. Ulama yang ilmunya mengenai Islam dalam, dan tidak pernah ulama itu mempersekutukan Allah. Itulah yang warasatul anbiya. Tapi ada pula, Pak, ulama su, ulama jahat. Ya kan? Itu semuanya masuk neraka itu. Dan ada ulama di akhirat nanti bakakangkan ilimunyo ibaraik kakang kudo dari api. Dikakangkan muncuangnyo. Ulama jo tu. Nama ulamanyo tu? Ulama kalalawa. Baiklah ambo uraian itu, yo. Kini ambo hormati sadonyo lu. Nan ulama warasatul anbiya tu sia? Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Apa yang ditanyakan oleh umat menjadikan hati umat itu tenteram, nan bak disiram aia mawa, nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Ka lai takana anggoto nan tujuah, Pak? Kalau indak takana, lah lampia mati tu. Nama anggota nan tujuah tu? Anggoto badan awak. Kaum muslimin, kito doakan ulama ko basambuang. Bacaro basambuangnyo, ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu muda dan suaminya berminat sebahagian memotivasi, mengarahkan anaknyo sekolah di pesantren. Itu nan ka jadi ulama. Ndak ado di SMP, ndak ado di sanawiyah untuak jadi ulama tu. Kecuali kalau nyo mangaji malam jo ulama. Tapi ndak mungkin, Pak. Pelajaran di sekolah barek tu mangaji kitab lo malam. Jadi sebaiknya di pesantren, langsung di sana pelajaran umum dan pelajaran agama. Ah, sudah tu balai. Iya kan? Dorong dia kuliah nanti ke Madinah. Iya kan? Ke Libya, ke Mesir. Cubolah, Pak, tigo sajo jadi ulama ambo sabuikan, nan lahianyo tahun 1800. Pertama siapa? Beliau Syekh Sulaiman Arrasuli atau Inyiak Canduang. Beliau Syekh Ibrahim Musa atau Inyiak Parabek. Beliau Syekh Muhammad Jamil Jao atau Inyiak Jaho. Berapa dia sekolah di Madinah? 15 tahun. Gurunyo sia? Urang Minang juo, Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, urang Ampek Angkek, Jorong Balai Gurah, Nagari Sitapuang, Kecamatan Ampek Angkek. Ya kan? Ah, baliak dari sinan, beliau-beliau itu mendirikan sekolah. Inyiak Canduang, Tarbiyah Islamiyah Canduang masih eksis sampai sekarang. Ya kan? Ah, jadi beliau-beliau yang pulang sekolah di Mekah itu mendirikan pesantren. Ah, begitu gezah ulama-ulama tu dulu, Pak. Ah, kini para jamaah, itu nan lah kurang. Kalau boleh saya menyebut, ulama sekarang jenis makhluk langka yang harus kita jaga habitatnya supaya jangan punah. Lai tadanga dek Apak den mangecek tu? Ha, lai. Alah, sarahanlah anak apak-apak nan mudo ko ka pasantren. Jan ka SMP jo. Ya kan? Kalau dasarnyo sekolah lah di SDIT. Ya kan? Yang bernapaskan, sabab di sekolah negeri, Pak, balajar agamo tu 2 jam. Cubolah, guru agamo bara di sekolah negeri? 2 jam sapakan, cubo bayangkan. Alih dapek A, alih bawah I, alih dapek dapan U, sayo ndak amuah dapek tu. Lai takana dulu awak mangaji di surau. Alih duo di ateh an, alih duo di bawah in, alih duo di dapan un, an, in, un. Raso ketek ambo baliak kalau maco itu. Padohal ambo lah gaek. Ya kan? Nan kito hormati bundo kanduang. Nan datang malam kini ko sadonyo bundo kanduang, mungkin latar belakangnyo lain. Ada yang dari BKMT. Itu Tanah Datar sangat semarak itu. Sakabupaten bisa nyo menet BKMT. Dari Sepuluh Koto sampai ka Lintau Buo, walaupun yang datang itu perwakilan. Jamaah Istiqamah ko pernah ndak datang BKMT? Ha, itu. A sia lai nan alun bahormati, eh? Anak-anak mudo lai. Nan kami muliakan, nan kami arokkan anak mudo-mudo kami. Anak mudo ko ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Kalau tibo di kota-kota besar, anak mudo ko samo jo daun kayu masiak. Ya kan, daun kayu masiak kalau lah jatuah di batangnyo, kalau dikumpuan jo sapu kan bisa. Tapi cubolah kabek. Daun masiak nan lah takumpua tu apak kabek jo tali, lai bisa? Ndak. Dan mudah tersulut, terbakar. Ah, maka di kota-kota banyak anak muda nan tak tantu sababnyo tawuran atau bacakak banyak. Anak mudo kiko ko nan ka kito atur baiak-baiak, Pak. Ya kan? Sabab gunonyo parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Bu, walaupun ambo ndak urang Tanah Data, mamiliah ndak di Tanah Data, walaupun kampuang ambo di Agam, ambo ndak mamiliah Bupati Agam, walaupun ambo urang Bukittinggi, ambo ndak mamiliah Wali Kota Bukittinggi. Ambo warga Kota Padang. Sia nan ambo piliah, Wali Kota Padang jo gubernur. Manuruik pengamatan ambo untuak sementara, pilkada nan kini ko banyak nan incumbent nan tumbang. Nah, tapi Tanah Data ndak. Masih si Eka banyak suaro kan? Nyo ka lago kambiang si Eka ko nyo. Lago kambiang ba, Ustaz. Nan mancalon ciek lai wakianyo. Yo. Ha, kironyo manang jo si Eka. Di Agam kalah bupati lamo. Di Bukittinggi kalah wali kota lamo. Di Payokumbuah atau di Limo Puluah Kota kalah bupati lamo. Kalau nan kalah tu mambaco Quran, katonyo, "Tu'til mulka man tasya." Diberikan kekuasaan oleh Allah kepada orang yang dikehendakinya. Itu acok kito baco sudah balat mah, Pak. Ya kan? "Wa yarzuqu man tasya." Ya kan? Ha. Allah nan maiduikkan urang mati jadi iduik, nan mamatian urang iduik, dan mambagi rasaki tanpa hisab. Ha. Ya kan? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, ado sabagian daerah awak, Pak, nan nyo dukuang ko, nan inyo manjadi tim suksesnyo, kalah calonnyo ko. Nan didukuang urang itu nan manang. Inyo nan dukuang-mandukuang ko ndak basapoan, lah barari sudah pilkada ko. Sajak 27 November, ya. Nan lawaknyo, nan tak basapoan tu sumando ciek, mak rumah ciek. Karano nyo beda dukungan. Cubo bayangan awak sumando di rumah tu, adiak urang dipakai jo, inyo ndak disapo mak rumah tu. Kan kurang aja tu. Iya kan? Jadilah sudah pilkada ko awak damai se baliak. Ado ndak ibu-ibu nan mamiliah wakil bupati ka patang ko? Nan si Rici namonyo. Ha, nan mamiliah Eka? Ado. Nan manang? Kini awak manang sadonyo. Iya kan? Ado papatah urang di Padang, sia laki amak awak, itu apak awak. Iya kan? Jadi, sia nan manang jadi bupati, walaupun awak ndak sato mamiliah, itu bupati awak. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kalau ado gesekan-gesekan, sudah pilkada ko awak sakampuang ko, kini damai se awak. Dan jan awak tarlalu fanatik, Pak, jo pamimpin nan tapiliah ko. Kito patuahi yo aturannyo, jan fanatik bana. Sabab kabanyakan ko nan lah ambo caliak, ambo kan lah tamasuak urang gaek ko, Pak, lah 72 tahun. Mamiliah pamimpin ko awak kabanyakan, Pak, samo jo manulak oto rusak. Oto ko mogok, rusak, nyo sarayo awak manulak samo-samo. Lah iduik masinnyo lari se lai. Ya kan? Nyo tingga se awak lai. Ndak tantu dinyo awak. Kabanyakan co itu. Ya kan? Maka kita sekadarnya. Jan awak talalu banci ka urang, suatu saat nyo mungkin jadi kawan. Jan kita terlalu sayang dan fanatik kepada seseorang, mungkin suatu saat nyo jadi lawan. Labiah-labiah urang politik ko, Pak. Bakawan pagi, besok malam balawan. Ya kan? Kalau manuruik apak, lai ado jo partai nan mangecekannyo partai Islam, pi mambela agamo. Lai ado? Lai ado jo kini kiro-kiro di Indonesia ko? Ado ndak? Ndak ado lai doh, Pak. Partai ko untuak mancari pangkaik. Ndak beda agamo doh. Dahulu PKS tu PK namonyo. Katonyo partai dakwah. Ha, sudah tu lah tagrombol, se mancilok sapi. Ha, lah masuak tansi ketuanyo. Ya kan? Akhirnyo lah pacah lo. Jadi partai ko, bapak-bapak, para jamaah, nan nyo piliah tu kue politik, bukan untuk memperjuangkan agamo. Ya kan? Ha, itu. Jadi awak jan tabao laruik lo jo itu. Awak nan tak bapartai. Nah. Nan kaduo, urang politik ko samo jo tupai, Pak. Dima karambia nan ka babuah, nyo malompek ka sinan. Kalau pantunnyo, pantun Datuak Lalu Nggaleh Ubek dulu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Ndak duduaknyo di PAN, pindahnyo ka Nasdem. Ado ndak di Gunuang ko ciko? Ini, Pak. Ah, cako itu. Cako itu urang politik, samo jo tupai. Dima kalikih nan masak, nyo malompek ka sinan. Nah, ini. Tu nan kaduo, Pak, urang nan maapo, Pak, urang-urang nan sato mancalon ko, Pak, itu dek urang alun karajo. Nyo cari karajo. Ambo ndak pernah sato mancalon untuak jadi anggota DPR ko, Pak. Ambo ado karajo. Dulu di PT Semen Padang, kini karajo mangaji ko ambo kiro, Pak, pensiunnyo sakik barek ambo ndak talok pai lai. Kini jadwal ambo, Pak, lah sampai April baisi, April tahun 2025. Iya kan? Ko dak dapek buah salek se urang Gunuang ko kan? Iya kan? Ambo mangaji siang tadi di Suliki. Ah, dapek dinyo peluangnyo melalui Pak Bas ko. Bisa ndak malam di Gunuang? Ah, acara kami, yo ndak ado lah doh. Buliah batambah jo amplop, ah, pai kami kamari. Ambo taruih tarang sajo, Pak. Ya kan? Cubolah dapek uji ustaz ko ciek-ciek, bara nan ka taat ustaz tu, apak undang agak duo kali, jan apak agiah honor. Ndak amuah jo undang tu lai. Sabab ustaz ko indak malaikat, ustaz ko urang. Nah, urang punyo travel umrah, kami ndak mancari pitih doh, Pak. Cuma malancarkan jamaah ka Tanah Suci je. Tu kecek urang travel mah. Lah tibo beko, ah, tambahan biaya ka Taif, Pak, je. Ambo lah mancubo bana. Tambah biaya ka sinan, je. Ah, lah manambah-nambah sak tibo di Makkah. Kalau ado travel nan model itu, jan pai apak umrah jo nyo. Iya kan? Ambo lah gaek, lah banyak nan ambo alami. Kami ndak mancari pitih doh, Pak, malancarkan jamaah ka Tanah Suci, sajo. Kalau ndak mancari pitih, manganyo dirian travel tu. Iyo apo ndak? Jadi, bapak-bapak, kaum muslimin, jan dicubo-cubo, indak maagiah ustaz sudah mangaji honor. Ndak ka datang nan katibo. Saya. Ah, kalau ado lo travel umrah, Pak, kini nyo tawarkan 19 juta, atau nyo antaan tas ka rumah, Pak. 19 juta nyo. Umrah promo, jan pai lai. Tas nan nyo antaan tu ka Pak, kalau dapek dinyo agak 30 urang, nyo mintak 19 juta, lah dapek pitih dinyo. Atau nyo antaan tas, tas tu sajuta ciek bali dinyo. Nyo ndak basuo Pak cari-cari lai, HP nyo ndak bunyi-bunyi lai tu nah. Ah, tanyoan ka urang Kemenag, bara nan diizinkan Kemenag kini travel umrah ko paliang ketek bara? 26 juta, Pak. Itu hotelnyo bintang tigo dapek. Jauah dari masajik. Jadi kalau ado 19 juta, jan arok apak itu, jan ndak usah apak agiah lai, ndak basadakah sajo apak ka inyo. Pado urang tipu, den aden sadakah 19 juta ka ang banyak. Nah, itu. Dunia awak ko kini, Pak, nagari awak ko, ari dek lampia kiamat, macam-macam penipuan. Dulu urang manipu anyo, Pak, manipu manggaleh bareh, manipu manggaleh ayam. Kini baibadah ka Makkah, nyo tipu di urang. Cubo bayangkan, Pak. Hanyo pangan dek malaikat nanti tu urang nan model tu. Iya kan? Ado travel umrah ko, mungkin kito mandanga sadonyo, masuak tansi laki bini. Iya kan? Ha, ini, bapak-bapak. Jadi, nagari ko lah parah. Ambo agiah pantun ciek ah. Jan lalok ndak? Payokumbuah Koto Suliki, Koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari ko kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Ha. Cubo Apak maanam pantun tu. Jan lalok. Ya kan? Dokter nan tukang ubek tu nan lah banyak damam kini. Apo caro maubeknyo lai? Wali nagari lah banyak lah masuak tansi kini, Pak. Bantuan 2 miliar tu nyo bae babini ciek lai. Alah tajarek tu. Ya kan? Nah. Jadi banyak encek mato awak rato-rato kan itam ko, Pak. Biaso mancaliak pitih, barubahnyo ijau. Itu kabanyakan, andak takana lai. Hanyo bae se bapantun lai, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako, nak kalai samo-samo, ndak awak sorang sajo. Ya kan? Jadi, apo curito awak malam kini? Kalau mangaji ka nagari awak ko, Pak, ilang aka ambo. Bab itu, urang banyak ulama. Ado buya dahulu di Tabek Patah ko, anak baliau kini Profesor Salma Danis. Iya kan? Tu buya gadang tu, lai iduik jo baliau. Lah maningga. Ha. Jadi urang siko alim-alim sado. Iya kan? Apo nan ka ambo kaji? Ibaraik tabu lah nyo cancang tabu tu di urang alim dahulu tu dari pangka sampai ka tangah. A malam kini lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Iyo manih di pangka. A jadi malam kini lah taujuang tabu tu, mangaji lo ambo, ambanyo lai. Buliah ambo tanyo ciek, Pak? Tapi walaupun manih tabu di pangka, di gunuang sabalah ka sinan tu dulu banyak tabu. Kini lai ado jo. A kalau tabu ka dipakambang, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Nah, jadi kok lah amba ujuang tabu kito tanam malah. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. A ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini. Surek Al-Hujurat ayat 12. Al-Hujurat tu a baso awaknyo? Kamar, urang lamo manyabuik biliak. Jadi ado surek, surek biliak. Ado tigo doso gadang nan ka kito indakan, curito surek Al-Hujurat. Nan partamo, nan partamo jan suko baburuak sangko. Nan kaduo, jan mancari kasalahan urang, koreklah kasalahan awak. Nan katigo, walaupun urang tu memang dapek aib, jan dipagunjiangan. Kalau nan tigo tu dilakukan, sagadang a dosonyo, samo jo mamakan mayik urang tu. Mati urang nan dipagunjiang tu, dimakan mayiknyo. Lai buliah awak makan mayik urang? Ah, indak. Ah, sagadang tu dosonyo. Kalau doso nan tigo tu kito lakuan. Ya kan? Jadi dalam iduik ko banyaklah awak babaiak, baiak sangko, jan baburuak sangko. Nan mudah se buruak sangko tu ambo contohan, lai ndak ado, Ibu. Ibu pai manjanguak di kampuang, ado warga awak kamatian. Sampai lo ibu sato mansalatkan di musala. Sudah tu maanta ka kubua. Atu dibawa urang naiak lai ka rumah tu untuak mandoa basamo. Ya kan? A pahalo tadi sajak dari datang manjanguak, pai ka musala ikuik manyalatkan, pai ka kubua manyaksikan kuburan, itu pahalonyo sagadang gunuang kecek Nabi. Duo lo tu. Tapi tibo di rumah awak mandoa, rumah urang mati tu rancak. Mancaliak awak sabalik tu. Dima dapek pitih dek kalera ko sarancak bana rumah. Ah, kiro-kiro lai ado jo pahalo tadi. Indak. Garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso. Talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Ya kan? Jadi, kalau nampak rumah urang rancak, subhanallah, tabarakallah, masya Allah, masya Allah. Tu baco. Ati awak sanang dek nyo. Tapi kalau sarupo tadi, nan timbua bingik. Aden karajo kareh, rumah den ndak sarancak ko. Di ma dapek pitih dinyo? Ndak paralu diselidiki di ma dapek pitih urang. Iya kan? Misalnyo pitih haram nyo buekan ka rumahnyo tu, awak lai ikuik badoso? Indak. Iya kan? Ah, kemudian awak pilkada ko dibangga-banggaan urang nan manang, ya kan? Ambo dakek na jo inyo tu, cek. Bisuak ambo turuik inyo ka rumah mamasuakan anak karajo, cek. Nah. Ya kan? Kiro bapak-bapak urang nan dibangga-banggaan tu raso ka basobok nyo jo awak, nyo naiakan kaco otonyo. Ya kan? Namuah caliak awak. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko ka kampanye, nyo bagi-bagi ayat kursi ka awak. Lah duduaknyo ayat ilang, kursi se nyo amalan lai. Ah, bisa-bisa awak baburuak sangko ka inyo. Ya kan? Tapi ndak usah, bia co itu nah tindakannyo, ndak usah baburuak sangko. Sabab kalau janji ndak nyo tapek-i, inyo nan ka badoso atau awak? Inyo. Iya kan? Memang bajanji ko murah. Manapek-i janji sulik. Iya kan? Ah, co itulah manusia di dunia. Namun kito tatap babaiak sangko. Pak, oh, Pak, kini ambo dibuekan teh talua. Ya kan? Para jamaah, kalau ambo pamburuak sangko, ndak amuah ambo maminum. Nah, indak nyo agiah ka jamban ko bantuak ka bawah ko, bantuak ka jamban. Ya kan? Nyo agiah na ka jamban sangin, kan taasin-asin saketeknyo tu. Ya kan? Tapi kalau tubo mancik nyo agiah, ayo mati, Pak. Nah. Jadi, para jamaah yang terhormat, ndak usah awak baburuak sangko, sampik alam ninyo. Ya kan? Ambo satiok datang teh talua ko, Pak, ambo minum teh. Ado buruak sangko. Bab itu, nan kaduo, kalau teh talua ko ndak diminum, capek anyianyo kalau lah dingin. Ya kan? Ha. Apak minum se lah aia putiah tu. Bab itu, kudo nan diagiah sagu kan namo Elo Bendi. Iko kudo mogok nyo agiah jo kue lai tu urang. Ah, makanlah. Bapantun lo lah ambo ciek deh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Jadi plastiknyo tu beko lah sudah kuenyo dimakan, ah, masuakan saku. Jan diletaknyo di musajik. Ya kan? Nah, tu. Ya kan? Nyo kan ciek kuenyo kan? Nah, lah. Ambo banyak nampak. Alhamdulillah. Ibu bagalak. Tapi ambo kecek tadi, kalau lah dingin nyo, ah. Anyia. Nah, tunggu ambo abihan sakali. Ah, beko dianyuik sajo aia putiah lai. Sabananyo ambo ndak ado manyuruah mambuek teh talua ko, tanyolah ka pangurus ko. Ado doh. Cuma nyo parasaannyo aluih. Bab itu, rato-rato awak kan tahu jo baso ayam batino kan? Ayam batino culah ibu danga, nah salamo ko ibu kan acuah se mandanga ayam batino tu bakotek. Aculah simak anggak sakali. Sudahnyo batalua tu ndak kotat keceknyo doh. Sudah bataluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Sakurangnyo tigo lenggek tu. Bisuak batalua lah nyo cek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, keceknyo dek ibuk tu. Ko talua den lah kalua. Buek anu Ustaz tu teh talua jan aia putiah ka aia putiah se. Ari dingin di gunuang tu, ceh. Itu urang Minang ko arifnyo, Pak. Nyo ambiak tisu sakali. Sabab nyo berlepotan di bibia ko. Nyo banyak resepnyo ko. Susu, teh, talua. Ha, tu nyo agiah asam. Nah, ko asam ko nan lupo tadi mah. Kalau kito suko babaiak sangko, Pak, nagari ko lapang. Iya kan? Kapalo awak ndak panik. Dado awak ndak sasak. Tapi awak kalau pamburuak sangko, panyakik tu baliak ka awak. Iya kan? Ah, contohnyo. Kaum muslimin, para jamaah, ado di tabek atau di kolam, sabanso rumpuik di ateh aia tu nyo, di baso namonyo kiambang. Siko lai kiambang tu. Ha. Kiambang tu cubo Pak paratian pagi-pagi, pagi-pagi nyo di suduik tabek nan di siko mah. Biko sore, dari siko angin, anyo lah tibo sinan. Batang karambia lai ado pindah-pindah kanai angin? Ndak, nyo sinan se tagak taruih. Ah, kiambang tu bangko pindah-pindahnyo kanai angin. Ka ateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Iya kan? Jadi ndak mancakam ka bawah ureknyo tu. Ka ateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang, dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Ya. Tapi kalau urang pambaiak sangko, Bapak Ibu, caliaklah urang laki-laki, urang jantan bacukua rambuik. Lah sudah rambuik awak dikarek, Pak, dek tukang cukua, kan nyo rabahan kurisi tu. Nyo rabahan kurisi tu, awak lalok lai. Tu nyo ambiak pisau. Nyo bituang ka kabek pinggang. Atau nyo pacik dagu awak sudah nyo agiah sabun. Lai ado nan lari urang bacukua tu nampak. Ko den ka nyo dabiah dek tukang cukua ko. Bia den salamaik diri den lo. Lai ado? Indak, Pak. Kalau ambo malah takalok, Pak. Bab itu, nan tukang cukua langganan ambo tu, Pak, inyo sabana aluih karajonyo. Di urang sudah duo, dinyo cieknyo. Bab itu, nyo baitu jo dagu awak, asa ado jo kasek, nyo ulang jo baliak. Ha, nyo itu jo tangan. Kasek jo baru nyo ulang jo baliak. Padahal jangguik ko bisuak tumbuah baliak mah. Jadi, inyo mambarasiahan tu bajaso nyo dapek pitih 20 ribu itu dinyo. Adek lamonyo mambarasiahan jangguik tu, mako ambo lah takalok, Buya lah siap. Kalau ambo buruak sangko ka tukang cukua tu, lai ka takalok ambo? Indak. Sabab ati ambo mangatoan, nyo ndak ka mangarek urek lihia ambo doh. Tapi mambarasiahan bulu tagali-gali sanang, ah, tu takalok. Nah, tu ndak lapang awak kalau babaiak sangko. Kalau pamburuak sangko, Pak, ado tamu ka rumah ambo dulu, ado anak ambo umua tangah 2 tahun. Iya kan? Kan dibuekan kopi dek urang rumah tamu ko. Tamu ko pamili jo dek awak mah, Pak. Hanyo paluak anak awak nan tangah 2 tahun tu, nyo minuman jo sendok ketek lo. Ka muncuang anak awak kopi tu. Ah, nyo nantian 10 minik, lai ndak nampak anak ko manggelesek-nggelesek doh. Ah, baru nyo minum kopi tu. Ndak sampik alam dek awak, raso ka diracun urang se. Kalau ado urang model itu, Pak, tu parangainyo nan model itu. Jadi, baratak lo atinyo urang ka baitu lo ka inyo. Ambo kama pai mangaji, Pak, ah, sasamba ni diagiah urang minuman ambo minum sajo. Sabab ndak mungkin diracunnyo ambo dek urang mangaji tu. Baralah ka doso urang maracun tu kan? Kok iyo? Kok iyo nyo racun, baralah ka dosonyo. Ustad mangaji nyo racun. Atau nyo sihir sadang mangaji ko dek urang ah. Baralah ka dosonyo dek urang tu. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, segala sesuatu itu, kalau kita hadapi dengan bahasa agama, semuanya aman. Nah. Ah, contohnyo buruak sangko. Misalnyo di gunuang ko ado rumah kamaliangan. Urang maliang ko takdir Allah, nyo padia dek Allah, nyo bebas di rumah tu. Takalok si tuan rumah ko. Tuan rumah ko lah tasintak pagi sajo. Dicaliak lamari lah patah, ameh lah ilang. Jadi, ibu jan manyimpan-nyimpan ameh jo. Agiahan sajo ka musajik ko, a nan kau bangun tadi tu. Kalau ado ibu bagalang malam ko, agiahan sajo ka pangurus. Jualah galang den ko ajo. Kok ado jo utang musajik ko lai. Atau ndak ka dapek dek urang maliang tu doh. Kekal untuk akhir. Nan kito simpan di rumah, alun tahu lai. Urang maliang ko santiang kini, Pak, nyo peta rumah urang kayo tu jo HP. Iya kan? Ado alat pancaliak dinyo di ma barangkas ameh talatak. Hanyo nantian se urang ko pai karajo, Pak. Iya kan? Nah, beko nyo ambiak lai. Nah, tu. Jadi, rumah kamaliangan ko, pagi-pagi lah bakambang curito awak pulang di surau ko, ah. Eh, rumah si anu kamaliangan, urang maliangnyo ndak tatangkok, barang-barang di rumah tu abih. Andaknyo sampai di sinan, abih se lai. Urang nan punyo rumah, bialah malapor ka polisi, awak jan bakomentar jo lai. Tapi nan namonyo manusia, co itu kabanyakan, Pak. Aden badatak nan ati den ka si anunyo. Inyo nan runciang tanduak di kampuang ko, sia lo lai. Padohal lah kito ndak punyo di dalam surek Nur ayat 13, Pak, manuduah urang itu harus nampak di awak ado lo saksi barampek. Lai ka namo urang ka bazina. Nampak urang ka bazina di suatu rumah, buliah awak manangkok sorang? Indak, cari kawan barampek. Ah, kalau ndak ado saksi, awak iyo mancaliak, harus berani bersumpah dengan nama Allah. Jadi, ndak mudah manuduah-nuduah urang dalam Islam. Orang itu dijaga nama baiknya oleh Allah. Walaupun memang dia lakukan, tapi Allah ndak mambuktikan jo saksi barampek, ndak bisa urang tu dituduah, Pak. Ya kan? Jadi, jan mambari-bari komentar kalau ndak nampak di awak. Ndak nampak di awak, ndak ado saksi. Aniang salah, tutuik se muluik tu. Kalaulah urang nan diburuak sangkoi tadi memang ndak babuek, kiro-kiro mandandam ndak nyo jo awak? Mandandam, karano namo baiaknyo nan jatuah. Padohal nyo ndak babuek, ndak babannyo nan nyo jujuang tu. Iya kan? Atau mangko kecek Nabi, "Falyaqul khairan au liyasmut." Kok ka mangecek nan baiak lah, kalau ndak ado nan baiak rancak diam. Bu. Oh, Bu. Lai ndak lalok? Ibu sudah mandi, lah sudah salat asar. Ya kan? Kemudian ibu duduk-duduk di teras rumah, mambaco-baco Quran. Tibo kawan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lah salat asar, Ni?" "Alah." "Manga, Ni?" "Ko baco-baco Quran." Ya kan? Ah, bacurito urang ko. Lah satolak bacurito. Mulonyo lain nan positif se ota ko. Ah, itulah mulai nan negatif. Ya kan? Ni, lai takana dek Uni awak pai baralek ka Lintau Buo, ka Batu Bulek. Ya kan, kan 3 bulan ko baru ndak, Ni? Iyo, 3 bulan ko baru. Lah baranak se nak daro tu. Ruponyo dapek manikah ko lah manganduang. Padusi anaknyo, Ni. Lah lahia nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Ya kan? Kiro-kiro lai paralu dibaco itu tu? Indak, awak ndak ka sato badoso, awak ndak ka mandapek aib, jauah nagarinyo, ndak ka manga-manga jo awak. Iya kan? Ah, kalau ado urang mambawo curito co itu, tu ndak dijawab dek awak doh. Nyo kalau bacurito tu, ndak dijawab, aniang sajo tu. Pura-pura lalok sajo. Adek keceknyo ko ndak dapek respon dari awak, nyo pai lai mah. "Permisi yo, Ni, Uni takantuak mah." Ah, ndak jadi awak mah, sato badoso. Di awak kan basambuik galeh tu. Ah, jadi samo jo urang basalempong, Pak. Salempong tu mangko rancak bunyinyo kan dek ado tingkahnyo. Ya kan? Nah, di dalam agamo itu harus dijauhi. Ya kan? Orang berdosa itu kita ndak akan ikut, dia yang akan memikul sendiri. Ndak perlu kita membawa komentar. Tu nan kaduo, iduik awak ko kapalo janjang. Bisa basuo di urang kini, mungkin bisuak 3 tahun lai basuo lo dek awak. Nah, ambo pernah di kampuang, Pak, nyo sampaian ka induak ambo dek urang. Awak ketek-ketek tu dulu kan biaso se samo-samo gadang tu, diambiak jambu paraweh urang kan. Apak lai ado carito ndak? Ha, iya kan? Ah, nan kecek urang ko, iko anak kau ko, ndak baajai, ko ka jadi kapalo urang maliang macam. Iya kan? Akhironyo ambo jadi ustad, Pak. Iyo, viral lo tu. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, ndak bisa ditakok-takok urang. Ha, urang nan mangecek mode itu, bapak-bapak, kaum muslimin, anak cucunyo nan banyak jadi pareman, narkoba, tatangkok bazina, macam-macam. Jadi, kecek awak tu dulu babaliak ka awak. Iya kan? Atau mangko urang Minang mangecekan, "Ati-ati nan di ateh, nan di bawah ka maempok." Nah. Kan ndak masuk aka tu, nan di bawah ka maempok. Ah, itu itunyo. Iya kan? Awak urang Minang ko, Pak, pantun se sindiran. Karano di Minang ko main sindiran. Ambo ditarangan di mamak dulu di kampuang. Dulu nan mambuek rumah bagonjong ko kan mamak awak, Pak. Ndak ayah doh. Iya kan? Nan mambuek urang kampuang samo-samo tu, Pak, baelo kayu dari rimbo talatak di tapi jalan. Ah, bako dielo ka parumahan. Nan ma nan pandai batukang, lah nyo ukua, lah nyo paek. Ah, beko urang nan baru lah manyasuaian sajo itu. Lah tapaek rasuak jo palanca, baelo jo tali, tagaklah rumah tu. Ah, baru basorongan sandinyo. Tu urang buek rumah gadang. Ah, kalau limo kamanakannyo nan padusi nyo buek ruang rumah tu limo. Dapek laki kamanakan nan gadang beko, ah, tu di biliak partamo tu. Dapek lo adiak bini beko ka balaki. Ah, Sutan, iko Sutan ka bakawan lai, Sutan pindah ka biliak nomor 2, yo. Iya kan? Baiko lah habih biliak kalimonyo, ado jo adiak ka balaki lai. Ah, bapikia salah, jan sinan jo mangangkang buek rumah lai. Ah, indak aluih sindiran Minang ko. Ya kan? Tu. Ha, ini. Urang Sunda kalau kanai atinyo ka anak gadih, nyo bapantun jo. Apa pantunnyo? Pisang panggang dipanggang-panggang supaya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Tu kan jaleh se pantunnyo tu kan? Ya kan? Ah, urang awak ndak co itu doh. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin tampak nan dari Bukik Duo. Oh, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Tu kalau urang Minang pantun. Bu, ibu lai tahu ameh lancuang? Inyo ingin manompang jo intan pudi ameh nan elok, sadangkan inyo ameh lancuang. Lai tahu ameh lancuang? Imitasi tu alah lamo iduik, ndak tahu doh. Imitasi tu kalau baru dibali kan bakilek jo sarupo ameh. Tapi kalau lah kanai paluah, nyo lansuang itam, anyia lo tu. Iya kan? Ha. Ha, cak itu. Jadi, urang nan kanai ati ka urang lain, nyo randahan dirinyo. Oh, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang. Niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Urang nan manjawab baitu lo. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Ya kan? Ha, jadi nan ma nan alun balaki, apalah pantun tu. Ya kan? Nyo lamar di urang beko. Jo pantun, dibaleh lo jo pantun. Ambo dulu lah indak cak itu doh, sabab bini anak mamak ambo. Ambo lah tahu sajak ketek, ya kan? Ambo sabananyo ka kawin jo Poluan dulu ndak buliah dibiai. Ya kan? Biai den ko bini lah, biai. Sia ka bini ang Poluan aja lai tembak no ang ko aja. Ni bapak-bapak. Patang ko kan yo kajadian itu, Pak. Masuak kafe mah. Ah, itu lakinyo main judi online, abih pitih sadonyo di ATM. Nyo kabek lakinyo tu jo balanggu, nyo baka leh. Tu Poluan tu. Ya kan? Nah, iko. Nah. Ah, jadi istri ambo nan di Baso tu juo, tu anak mamak. Tapi nyo lah maningga ampia 5 tahun lai. Ah, gantinyo, alun nyo dapek lai. Lai ado di gunuang ko. Kama ambo batanyo, lai sakecek urang. Iya kan? Ah, tu. Lalu. Nah, nan ka dijauahan nan partamo tadi, buruak sangko. Nan kaduo, jan mancari kasalahan urang. Ado curitonyo nan ka kito tiru, Ustaz? Ado. Sia tu? Nenek kita yang paling dulu diciptakan Allah. Kakek kita. Siapa? Nabi Adam. Nabi Adam tu kalau kito baco informasi dari Al-Quran, yang menggelincirkannyo kalua dari surugo sia? Syaitan. Ado ayatnyo? Ado bana. Baa bunyi ayatnyo? Fahazallahumasy syaitan. Maka keduanya, Adam dan Hawa itu, digelincirkan oleh syaitan. Kan jaleh Allah mangecek setan tu, ah. Tapi kutiko baliau minta ampun, di ma baliau minta ampun? Setelah batamu lo. Iya kan? Nabi Adam tu diturunan dari surugo, Pak. Di India diturunan. Bininyo di Jeddah. Bara ka jauahnyo tu, Pak. Tapi ambo iko Nabi Adam tu, Pak. Kecek urang ahli tafsir, ado 300 tahun nyo bacari-carian. 300 tahun baru suo jo bininyo ko. Adek ka sabanyo Nabi Adam ko, ndak ado nyo babini doh, Pak. Jadi, ketika beliau bertemu di Arafah, di tempat orang wukuf, ya kan? Apa doa beliau? Indak ado nyo manyalahan setan di dalam doanyo tu doh. Ah, katonyo, "Rabbana zalamna anfusana." Artinyo tu, "Oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau ndak mengampunkan kami, jadilah kami orang yang merugi, dan kasihanilah kami, ya Allah." Jadi, nan nyo kecekan tu dirinyo, maniayo dirinyo. Kami diniayo setan, ndak itu nyo. Sabab Nabi Adam tu pangananyo lah babaliak. Setan memang itu programnyo, supayo awak sasek. Nan nyo tanyo, ba mangko namuah awak? Awak kini ko, Pak, dituntuik setan tu di akhirat nanti. Lai bisa, Ustaz? Indak. Aden kan babisiak se ka waang nyo, ceh. Bang ko amuah ang, ceh. Fa'azal tu, fa'azallahuma, digelincirkan dengan bisikan. Indak kareh-kareh ge setan ka Nabi Adam tu doh. Makan buah kuldi ko, indak jo suaro tu doh. Iya kan? Berbisiknyo ke hati ko. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Jadi bisikan setan tu melalui darah, melalui pompaan jantung, bukannyo ari awak. Ang tinggaan salat yo, ndak itu. Iya kan? Ka ati awaknyo babisiak, ari dingin mah, ka bauluak jo ang, ang ko dikumbu beko, ceh. Lah gaek se lah ang salat nanti, ceh. Iya kan? Ka ati awak. Ati awak nan nyo tembak dek bisikan setan tu. Bukannyo ari awak ka suaro jo talingo. Iya kan? Ah, jadi Nabi Adam sadarnyo, "Nan salah tu kami baduo, ya Allah. Ambo jo istri ambo." Lah. Jadi tiru Nabi Adam, jan disalahan urang, salahan diri awak. Baitu jo di rumah tanggo. Ndak ambo nan salah doh, suami ambo nan salah. Koreksi. Bu, kalau babini laki ibu, jan ibu salahan se inyo gata. Ado padusi ko, Bu. Ko ambo mulai yo, supayo ibu tiru. Sabab nan ka ambo kecek ko nan eloknyo. Laki-laki ko suko ndak minum di lapau? Iyo, kami ka naiak tadi, batanyo Pak Abbas ko ka baliau-liau duduak di lapau banyak tadi, basalimuik kain saruang, ari kan dingin siko. Ma Masajik Istiqamah, Pak, di ateh je. Tah, ado urang tu kini siko ndak tahu ambo tu dah. Di ateh je. Apo mangko suko laki-laki minum di lapau tu, lai tahu ibu sababnyo? Urang lapau tu manih muluik. Duduak urang sinan, "Ah, minum, Mak." Ya kan? Kopi talua, kopi itam sajo, atau teh tasu, atau teh tarik. Alah duduak urang ko, inyo di magalehnyo katuju urang lapau ko. "Mak, ko kacang tujin baru nah ko. Nyo bao dek ibu dari Tawek Patah tadi. Banyak seladerinyo, Mak." Ya kan? Nah. Lah lamo urang duduak, "Mak, ari dingin, Mak, ka makan mi abuih," je. Acu itu urang lapau tu, Bu. Iko kabanyakan padusi pin di Padang ndak siko doh. Pulang laki, "Kama uda tadi, lamo na pulang," je. Ndak baitu ka laki doh, lai tadanga di kalian tu. Ya kan? Satangah jam laki tu ka pulang, awak mandi lai. Dituka baju jo nan barasiah. Ari dek dingin siko diangekan aia dinyo untuak mandi. Ya kan? Tu katiak diagiah Rexona. Ya kan? Ko nan mudo-mudo mukasuik ambo ko. Alah tibonyo di janjang turuik. Bukaan, kok ado cangkuanyo, ah, jawek, kok dari ladang. Kok dari kantuanyo, bukaan sapatunyo, jo kausnyo. "Da, apo nan ka buek engkau, Da? Nasi goreng atau kopi mik?" Tawarkan diri awak ka laki tu, lai tadanga tu. Iko laki pulang gigi balado angok baun jariang, ya kan? Katiak amih, baju ka pulun. Atau ko lari jo nyo ka lapau. Nan katigo, doso gadang nan ka kito indakan, sasudah awak pilkada ko, mampagunjiangan calon tu. Bia nan kalah, bia nan manang. Ndak paralu tu doh. Misalnyo ndak adil nyo mamarentah, nan ka badoso inyo. Ado nan nyo janjian ka awak, ndak nyo turuik, nan ka badoso inyo. Urang ka dipiliah tu memang banyak janjinyo, Pak. Tapi kalau lah sudah tapiliah, nyo pura-pura lupo sajo janji tu lai. Lah nyo caliak urang dapek musibah, lah pai nyo ka sinan. Lah nyo catat-catat di anak buahnyo tu. Ah, sampai kini ndak yo turun bantuannyo. Tu, Pak. Ah, tu. Urang kanai galodo patang ko, Pak. Ambo danga bupati awak nan manang kini ko, nyo acok di lokasi galodo se. Tu sanang ati masyarakat. Dapek musibah ado bujukan, rusuah babujuak, tangih baantokan. Tu jadi pamimpin ko. Jadi wali nagari sajo jadi awaknyo, pi tanang jo masyarakat, tahu jo masyarakat. Bisuak nyo piliah lah. Kini jatah wali nagari ko lah panjang, 8 tahun. Ndak 5 tahun sarupo dulu dah, 8 tahun kini, Pak. Ah, itulah kaji awak malam kini. Buliah ambo bapantun ciek, Pak? Buliah? Dima latak jalan ka Guguak? Guguaknyo Guguak Tinggi, jalan ka Maninjau tu, ah. Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Kalau ado manuruik apak jo ibu nan salah ambo sabuik tadi, ambo mintak maaf ka dunsanak ambo nan siko. Kalau nyo sukunyo Pisang, tu badunsanak jo ambo. Kalau Sikumbang, bako ambo. Kalau Cinago jo Sipanjang, tu niniak muyang ambo. Ha. Jadi bisa sajo suku awak babeda, ya kan? Namun kito badunsanak karano di bawah panji-panji tauhid, la ilaha. Ambo doaan apak jo ibu sadonyo masuak sarugo. Amin. Ya Allah, masuaklah ka sarugo urang gunuang ko, ya Allah. Walaupun nyo lalok mandanga kaji, ya Allah, masuaknyo nyo ka sarugo. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.